chakudya amapereka kapena kuchotsa chilakolako chofuna kudya. Chakudya chidzipereka mudyo. Gulani Sabola tomato sauce vinegar opangidwa ndi Osman Foods mashopo odziwika bwino mdziko muno. Ndipo mukafuna kugula zochuluka apezeni kulimbe mphatso wholesale ndi SA Investment. Kuntaja Chifunulo Wholesale. Kumangoji Abdul Rashid Wholesale. Kapena aimbireni foni pa manambala awa 0995 624 513 0881 145 455. Mukhozanso kuwapeza pa tsamba lawo la Facebook la Osman Foods. Email address yawo ndi lero tamva kuti airovo amaitwa naye nakuti ineyo ndikakhala mungwirizano zinthu ziyenda shuga umagulisa 1.2 1. chakuti ine azimayi amene ndimacheza nawo amagulisa nga mandasi ndiye wajamapita shuga uyo koma inu one sila sinotero shuga wakwera last week mwina wanakwera zana ndiye timanena kuti kodi nzimbezi ndekutapanga impoti ngakhauli chapanga ndi impoti koma I think mwina kukwera kwa zinthu zina zimene zimapangitsa lead to production mwina ngati magetsi ndikuyankhuliratu airovo alekani katandula nawonso kuti athe kukwanitsa kumapanga ona ngazipanga palosi they have no option koma kutani so pano izizo it signifies na kuti kwa chairani kodi tungakali sana tiuze kuti takwesa mwani mpesa koma no let's look at this one kwa jeda kwa nthawi ija mwanomo sugar sada alengeze kuti wakwe ndiye kuti pano yagwa so pano mwabunomo because you have said you no aba chema panga guide bwino kuti kwa chaita gwa mwanomo zinthu sina kweli anangokweza so ya pieces anawe ndiye panopa sugar interpretation yanu ndimene sindikuyifuna ndikunena kuti itati yagwa nthawi ija normal mean aratuuza kuti kwa chayagwa sabano zimukupangazi analipa 199 tikapita mashopu akulu nawa sabano izizo izi 1999 lekena inazapita anakweza uzafika pa 2300 yeah irobo sindakwezepo kupandula bawa yakweza papa even devaluation inachitika irobo simakweza koma ndi anthu amakweza ndikumva kuti wafika pa 2600 amene ndo wayi kuirovoko atusatu irovo atusatu chati yawo uje chati ine ndikuona ngati umene akunena uje nanapo irovo sigulisa pa retail sigulisa sugar mozi imagulisa pa belo so sanga chite base argument yao pa sugar mozi sizinga amene kunena aperekatu pelatani yecho yamba ndiye ndimona ngati ndi breakdown na kusoma pelatani interpretation na sugar mozi 2.2 now kunja insinuating we are insinuating kunena kuti sugar wadani wakwera ngati kuti mizimbe tikutenga ku Brazil koma mizimbe ili panchalo pomwe ina pasalima ndiye timaona ngati kuti mena anasegula salima sugar ndiye kuti mpika salotani ndiye kuti sugar yazani kuti azisika ndiye ichi ndi chisimena kuti kwacha sili bwino ndiye timafuna kuti abwana ndikuona ngati kuti airovo akumagula ma dollars amene agulisa ntchito pa black market chifukwa dola ikusowa pa black market kwacha ili pa 2600 to the dollar 2500 market serious step anapowa mukana kuti kusowa ndi kuti mukunama kwa dola si kusowa chifati kumafupa even pa ukwati kutenga madola mafupa amene ndo kuti munthu watsika ndege wakuyana mthumba mwake tapita ndege inu banki mukatenga sio sika ndege akufupa madola pa ukwati inu munapita ukwati wako simunaona tokufupa madola pa ukwati it's a pity imeja nde it's a pity sana which one imene yedzekeni ndito yoma fupa madola zio lazima yanzani kuti munthu ali ndi dola koma inowani it's a pity ndi ufuru wake munthu yo ndi mulendo ali madola akupanda mazengati akupachani mukunena kuti amene amafupa madola zalendo
amene alimo munowa amene akuzidziwa zokuti ana akudya zikhawo kumatani Yo kumafuma madola. It's a pity. Inu msema kuti jijo sasa isipita. Isipita. It's not Peter. Akumuna pikira Peter. Yeah, isipita. Isipita. Ngani mene hii. Tisadane ndi anthu amene akusumba. It's a pity. Oh yeah. Mbona karudi kuti isipita. Isipita. Ino afuna kuanza zindu mbona kuti isipita. Isipita. Nzodanda ulisa kapena mwajijewe. Sabano anangoma mwavalano black red green kodi mwa joina tambala kama ayamene ndi makala za jena flag UTM and this is the citizen UTM chipati imecho kubwera posa chedo about the citizen Omano ni maona nkani na yake ya ujeni yandano huyo ati pa Valentine za ndani za Amere Chirimana panga posti pa ujeni social media kaya ndiodi koma eneo ineko mangani mene ndi kuilowa ndi low note ndikulowa ndi low note chifukwa choti ine zimene yangu yankhula Amere Chirimazicha kuti ine ndifuna imfa tadikira ninu inquiry kuti tifufuze ine ndikuonera munjira ziwiri ine ndikuona ngati Amere Chirimakoza kusowa Aisanga so. That Diganikai. Chifukwa zimene zija iti kuti be kuti wajanena kuti zabwino bwino ndifuna inquiry mandipesa kuti anthu ziko liziwe chimene chinapha munawo ndi anthu ena 9 ndamwe tikumva kuti afuna kayankhe mafunso kuti imene social media koma zimene anena iwo pa Facebook page pawo pa sambalo la mchezo aina kuti ine ndakakonda patachitika kafukufuku ndiye ndimayena kuti zimene zikuchitikazi kuchedwa kwa boma kupanga institute inquiry anything can happen to Mary Chirima ena akakoza kubwera ena akakoza kubwera kumupweteka anthu asana kuti ndiyani kodi ndi boma yes kulowera that woman needs protection yes she need to be protected komanso Amere Chirimawo asachedwe chifana kuti next week ndiyamba kuti aululire chifana Grace Chinga zinaulula inuyo last week munakamba za inquiry bwana simula so ibwanji noso yeah now let me so chair vera gai ndiza tuzi zangoka kuti zabwera mu nthawi yokuti tili mutupita towards season ya chani ya campaign anyone can take advantage of doing anything in order to polish up his what his side wandipesesa kupita kampweteka uyu nkumanena kuti mona ndazathu ali mboma akoma wasizu kwakhudza ali innocent komano chifukwa chokuti aliyese akukokera mbali yake ndiye solution ndikanena kuti solution anafunika kuti commission of ina kakhapo ili aipake institute chilungamo chituluke chifunika icho ndechiti popeza chilungamo china chinatuluka banga commission of inquiry koma that was anatusa cheka lokha osatusa full information paper yose kungoitulusa bungotulusa pang'ono chifukwa chake abwana emergency nali maikwa ena achitikapo ambiri mbiri amatusa bila kana kochepa Let us say, you know what? First thing, tivomereze, tipange understand the basis imene akufuni na Mary Chirima, another inquiry, an independent inquiry. There's a bottom line. We have to look at that one. We don't see the line. Tukuyenera timuvomereze kuti apange because he has the right to. Yes. No, that's a national issue. Nditafuna ndikhoza kupempha kuti ndikufuna kuti pachitike inquiry ina ya Chirima. Yes. Because you're not satisfied. Yes. Komanso mukadada libire ndani. Komanso wait. Ndikomaliza chimodzi. Yes. Komanso mwina timumvesese kuti Mary akufuna the actual closure. Chifukwa chonena kuti takhala ndi ma inquiries ambiri osiyana-siyana mbali. Samakhala ndi conclusion kukhala tangible answer. So Mary kulira kwake bottom line yake. Ine pamene ndikunena kuti asikana wonse obola mphuno ndiwika zisulo amayankhula chilungamo sizi. I'll tend to add on you. Chifukwa chokuti iye ujandikulira kwake mandimvesesa iye ujandi amene ali tinene kuti the genuine person ipene takulira when kukulira koma notitothola koma amene ujayo as the day goes by chimene chijacho it's still rolling in her she's still living with that my stress is told yeah many it's like
pena pake munthu udziganizira kuti chinthu chimene ndikumpangira mzangachi chimene just an example ndikumpangira mzangachi that person amene akachilandira chimene chicha aliso ndi total madness in that person. You should be ready to say kuti madness imene ituluke kumene after chimene uchite chija you should be able to end that madness. Ndiye now the issue jeta chitika ya chilima the pain in her ndi imene ikubweretsa nozo says yeah komanso we should be able to understand her. So bano ife tikamalezera timangonena chilungamo tikufuna boma la Malawi lipange institute commission of chani kodi kwa muzo yaona ninkani hii yes kunena kuti commission of inquiry tasakhala kuti tili ndi already maganizo omwe tikufuna kuti commission ezadulusa exactly. So bano mukuziwa what we are asking for mukuziwa mukamaliza galimoto mazo ndi kupita ku mibao ufuna iliye galimoto hii that is automatic mukuziwa ndi mukupita kabati eno jonjo ndi inquiry siziteka yeah ndicho sadulusa nyingi siziteka ituluse inquiry je ituluse zinthu zimene zisuse zimene zili mitima mwa anthu. That is an Bwana ndifuna kuzana pamoja. Yes. Mwana nakuti. Pamoja poka basi. Pamoja basi. Zima zonsezo. Kaje te kumafuna ndikuze pamoja. Bwana nakuti ngati palipo chofuna kuyankhuliratu maiwa. Aneneretu. Basa natenge nthawi. Yes. Chifukwa wina anangoimba ndisaulula sana pezeke kuno bwino. That easy. Nakaona pera panje pali kuti pamuno ngata kukuloza kuti dali fit. Hata kungopita pakoma ndati komanso chodabwisa mwene anazombe. Hata ngonena kuti atapita mere chimba kuchire kuja kumene kunachita ngozi. Kumene chombo. Atapita pachire pa. Hata black black. Papa kunafikika. Pa 29 September. Pamene anniversary ya ukwati. Anapita pachire paja. Mbona anakuwa undifuna ikwaya. Hata ngoyankhula zimene ziti. Anthu ena tukwana azipanizina. Ndipo ino koma ine mundu yakulira ena kunena kuti with ena they are using that the what yeah mukupanga akugwisa ntchito imfa ya chilima kuti apange ngati kuti iwo kukhala ngati ndi abwino no pali mabwino kapena koma yes bottom line ine ndingonena pansi pa botolo ine ngati bottom line ndi pansi tisunge Flora Mangaka ndikufuna kunena kuti mwechula dzina ndikufuna ndi nene munene osati mwopa inquiry ndi imene tikhoza kunena kuti akufuna ma inquiries amachitika but what we want are the findings Amalawi adziwe the findings of this inquiry that Mary Chilima is proposing to happen. We want to see a conclusion. Yes. Because in Malawi we have never had a conclusion. So we are not saying kuti ikaleoipa kapena we just want to know the truth. Yes, amangaka. Ndifuna ndikuizane nanu kunena kuti panamwalira Robert Chasowa, may his soul rest in peace. Mutu mmoja. There was a commission of inquiry. Yes. Para chosedwa Martha Chizuma ndikuagwira mapijama usiku. President atambala kulira. Atambala kulira. Anana kuti pakale chani? Commission of inquiry. Kodi iyi atunaeni chikukanika ndi chani? Ife pano pabala. Ndiye akamana kuti ndifuna inquiry ya independent akulakwisa. Sakulakwisa. Koma ndikunena kuti azikubwera penu paja. Zikubwera penu paja. Asachedwe mayo. Ngati pali zimene akakambira nda Chilimali mu ndege yori kuno. Atiuze for information ineyo that was a higher profile person our vice president ujeni commission of inquiry imayenera kupanga as fast as it can kwambiri but imeenda ngati nkonote tinalephera kumpasa ulemu wake obaliza kumuthamangira munapanga suspend messaging aja but this one imayenera kuipanga changu ma suspension aja akufufuza naje ndikachifana ndege ndagwera kumene kuna linyama simunamve nyama zake ya mbuzi tikoma tikupempha ngati Amalawi kunena kuti zinthu zikachitika amene they are high profile people as she says kodi zitachitika ngati kwa mtsogoleri wa dziko lino amene alipo panopa zangati zimene angachedwe choncho tiyeni tiyesetse mwina ndalama tilibe asa anabwera bwanji kuzandikani
ndalama tikulephera kwapasana sukulu tingapangiza. That's why the word VVIP comes. Ndalama kungolandira Malawi. Ana skulu alandira ndalama onse bodi apereka alandira Komanso zikoyetu usiku kudambapo kana. Na ino ndia kampeni. Anakupereka basi. Akuti tu 99.9% hande damana panga apply. Anagwirisa ntchito njira yanji kuti onse akhale kuti ndoyenda kulandira. Anagwisa ntchito 26 alipoenda kuti pele pamuna ndochita mungale anagwisa ntchito 16 September 2025. Komanso mukuziwa ena kumene siku la chisankho. Siku la chisankho. Ilipo process ilipo imaoneka bwana. Koma ena sawa ndo kutika. Kodi amazika yotiti. Oh yes, process ya clear ilipo. Everybody na manina students amalandira nawo. Ndifuse nawo. ene panopa kutika Ya, ndipo pa ndifuse nawo. Akama abatsa chithandizocho. Amayangana amapanga prioritize like what one like in terms of criteria apply. Awawa ndo offer kuti awawa kufunika mwina adoption yokuti no afunika full scholarship eti ena kungofunika mwina like alinkutekera kuti koma mwina zipangizo Deno pali commission imene maona zimene maonesesa muno bwino Ine koma 99.9%. Yes. Usoizo ndi ineyo panopa I can boldly say kuti lecture wa university ina yake amadandaula tuseye kunena kuti panali ana ku university yathu amene anali eligible for malonzi amene wawa koma sana alandire instead zinakalo wanthu kumpamwa mwana akulu Sobano kufunika ndifufuza amangaka mwana njerekani yabwe ndi chimozi unena kuti anene kuti atutapa sangongole ngongole zili matumba mwanthu so ife ntchito yathu apa tikamwaimwazo wala khalambali tikamwaini wazo wala khalambali Ziwala kalamba. ndi waini waso pano ya waini mwenye wa mwenye Malawi mwenyewe ngene maina kuti apa tikalezera tipita tikafufuza kuti kodi close board if it is 99.9 tikasati anacha chifukwa musangolengeza kuti musavote 2025 anaosa pesa pali njira imene masonyezo kuti anawalandira amasainira sitimva kuti inabwezera ku skulu then akabwanji zimakapezeka kuti zili nthumba after anthu aja atakapangaso research yawo kapezeka kuti iwe sunalembe maiso bwanji ayi inetu ngongole sinapatsidwe paja munandikana ngongole tinaukana zinakolira amapanga chonja pacha amatenga ndalama kodi amalawi tikupanga amatenga ndalama zochepa ndikuwano tapa santu tathanisa zambirizo cholere matumba mawo koma sobano mafana kugeza ndawo afusafuso labwino kodi amalawi tikutani because ife we believe now kuti ngati pali 99.9 sitimva kuti nide wabwezedwa kuchani kuli school. This is what we are saying. Amasainira pali ndondomeko yanje omanesesa kuti anacha alandirani komanso pena amakoza kumpasa munthu amene sali nide exactly therefore ndalama zakatenga amangonjeza zake akagulira maki powder wa maki akatawangani powder wa maki akakhala amuna akagulira timbalandi akaguleso makondomu makondomu ndifuna kuti azigula mbiri inu mukanilanji kondomu masipano makondo malibe ntchito anthu uzakula chishako cha vanila iwe cha vanila ukachikula akakula mapiuzi ajamani maepejese piuzi makondo malibe nawo ntchito sakuopa matenda akuopa mimba koma sobano going back mwanena kuti going back mwanena kuti akalanda ndalamazi apaseni manide asagulire maki powder komanso makondo mwasatatu sakagule fwaje kuti ku school mufuna afya nawa mufuna amapereka amalandira kala kulesa ndiana akuti chishango chimazikusarajira akupita kapuzia kumene ngata ndo kufandizi khawo mutakalepere Matani kodi. takondwa pambiri Kani azikawo ingani umveza kisoni kwambiri. apapa timene kukhala one moment of silence chifukwa anthu kumalawi kuno tikumva no anthu ambiri akufa kudya izi kani yanja timakhala kuti tikwamba ifoti ifeyo tikufusuza mwina ndi boma linache akufa tibukudama kuti boma iwe ndikugwira boma ndi anthu akamafa anaweza kuti
tikamauza anthu amene ali mbomawa wauza kuti akuluakulu apa inu munyamuka bwanji inu mukunyamuka kutenga khasu mukutenga khasu mukakumba pamene simunazali amene mutu kisabu chakudya ufuna kuononga mwina munaimba mukuthamanga anthu afa ndi ana ndifunsefunso limodzi anakuwa mwanayo kodi ndi citizen wa Malawi kapenani? Ndi citizen. Awa anena kuti akuti munthu suma kakumba pamene suna zale ngani ndio kuti anthu ana kuti afike size yokakumba kukazula ngani ndio kuti makolo mabezimu akuswa mtengo ogwira awa basojani ne mwana uchapata zithandize yekha kuti bwina ndikangopeza chani chokudya kumba zopeza shona nazo mbini maina zimene dala akulu kunja kuno kulijani kodi nawo njalake so yanyo isangoti njalayi nokuti akala njala bweza usi akuvina amavina banoni baho ichoke wana avasi president zona mukanena kuti ausasa vini foyo kuti njala ino mukukhala usaje kunyumba kwanu foyo kuti anthu ena akufanira ausi amene apite akufani njala ndikuja akaponda ine chimene chikufunika chona kuti amene akufani njala ali kumachingana chachiteze akumba zikhawo ausi ukavina kwina bwanja apite kumene kuja akaponde pamalopo munthu uyo panopa iti msogolero wa ziko msogolero wa ziko ali ku US manipeza okay right antown now ausi akuzoa kuti asiyidwa ziko manipeza president wachoka nawe sasa kudapita kumajira kaona amene afa akuvina zona hapa nipa home zona huyo anapita kuche kwao ana usatulero chipanga chibwerema chinapita chifukwa chakuti wa president anapita kumena ninja lako sana mtu wina wabushira ziko akupita Media memo kwa dabao I'll give you an example. Let me give you an example. Zimene mukunena pano sanga ngonyamo koboka kufuza kani jasoma mene mwe yankulira mwe apitana akaonana sobano no timane kumajiri sikutali ausi pa mpachirimba mane pesa ausi musaiwala tumbakala pachirimba mubwere anthu ana adiazikao adiazitokana ngati akuti zokana ngati chinangwa ziko ndinolavuta mane pesa kaya simo follow kaya pali chinangwa mofo chima wao apa panga masaka timasanyula mazi mofo mazi atatu katika sobano mwene mwina zilinga mwana tikuona njala ili chonchi mlamu titamangise input program ya AIB inu Minister of Agriculture this is pa 1 October akawale leo October leo pa 3 leo ndi paja 4 October azanyengo akuti mvula leo pa 3 mwana mvula azanyengo akuti mvula imbo bwera nthawi nayo yusi yoseneza sana imbe akawala kokhala mwana pesa ndumuganizira mna mapindira maiko usipasa inu tikunena kuti lero ndi pa 3 mwana pesa mwana labwino hapo yafuta kuti lero ndi pa 3 now instead kuti akawale abwere pana tiuze kuti kodi fertilizer kodi ndikucha kunkuja kapena wakatenga kwekhaya sakunena sakunena chili chonse opindula ndi angati sakunena imaenda ng'ombe kodi akatenga ku bread toko kunena sakunena akawale mubwere pano munene fertilizer mampeza kuti
Mwampeza ku speeders. Anene pa. Koma anene kusabawa. Koma yaka kino uje. Sabawa malibe. Mibaba kabisa. Ah, kulibe. Atuza kwa. Yebo uvese bano. Tiambe kukoza kwa. Aweze mera ati. Baba andu azingogawa na manye wa nkumba. Azingogawa na manye wa nkumba. Koma ineyo Mundirole anapowa Mundirole utenga kuntundwa Malawi. Tisakhale moyo odalira boma dikira kuti boma lipangire chakuti kapena lipanga chakuti. Should be held in silence. Moyo odalira. Ndigwirizane ndi Mai Beki. Tiye ni makomo mwatu tiyambe kukonza. Of manyoa. Nimafanya dauza. Ngati kuli kukolola za kuchimbuzi Muntu uko Panopa ndi each man for himself. Kula basi Yanafanya ndene kuti. Dauza. Tusema kwazo ndizona. Komano kukolola manyoa ku toilet. Amafuna mtu adekae. Kukolola mikoza bwine nayo. Amafuna mtu amwereka pataje bokatije kusoka. Yeso panopa even mazi kuno madela ina kandi kujikumula 5 days. Ndiye mikota ndikaitenga. Ino mkozo tuteka ku. Tuteka ku mikozo. Sima kulibe udia zika. Wewe ni wazo wala kalamba wewe ukamwasukoza. Chipeza kapa ni Sabola. Hamna koze. Hamna koze. Wao sibani. Nini pamese bana. Mano sasa tisia. Anaja nao. Panopa tilipa 3 October. Yes. Pafunika AIP. Tione inaje ku. AIP ndi okay. Basi. Koma soba nene maona ngati. Za AIPs. Chikosia. Government inanena kuti tizipita soba kuti tipange phase out. Mati phase anena kuti samadalile. Yes sir. So panopa Malawi itauze reality. Nena kuti papo boma la tani kodi. Listen to me. Gagana. Ino makumveserani. Ndiye maana kuti lero ndi pa 3 October. Yes. Koma chini chose akawalesa kutani? It means akawala nena. Nena kuti AIP kulibe. Investment. Action speaks louder than Investment. Yeye ndiambe kukoza. Tauza Malawi izi. Amalawi tikakhala tamva ena chaka chatha opanda fetereza anayesa upangiri wawo tenga madeya usakaza ndi nkozo tenga ndikupanga zimene zamvula sinaende bwino koma taka udano tikumayesa upangiri wina uwu ndi uwu fetereza chaka mabwera nayeso fetereza ndiononga nthaka koma izi zimene tikumapangazi zisamalia nthaka yathu ndi zipunzi sana tuzitandizana kupunzi sana kuitipanga bwanji kuti Malawi wathuyu njala ite kwa njala ina ndayamba kupangira kampeni njala za UTM zime munaza UTM ndikwiza nani inayo palinzaga na uje Rose Msongo anapanga fertilizer wa Deya Rose Msongo inde Rose Msongo wa aneneli APDP wa anapanga fertilizer Deya chaniji pulusa dizina anakola matumba 28 mwadi mpesa kama heki nalokwa baba ujeni ya hiki talibani adakozera iya kale maondo yangono nikoka bajeka ku anao nikoka bajeka kwa kuliani homa mwadi akazi yao chelaru apasa chelaru kudu tulosa malaya kudu kudu chen iya zitu let's be serious kwa wana chela kudu tusokoka kudu tulosa chen tunazona kani yangozo sikuli ndiaji bwana ya ndakupasa an example Rose Msongo amene nditundi ntulangani oziwika bwino wakola chimanga chipa cha fertilizer uti nkozo anautenga kuti kuli chikonde kumene kumkaza anyana anakolola komanso kutu tuanalosa boka maonekedwe achakudya amapereka kapena kuchotsa chilakolako chofuna kudya chakudya chidzipereka mudyo. Kukoma
Gulani Sabola tomato sauce vinegar opangidwa ndi Osman Foods m'mashopu odziwika bwino mdziko muno. Ndipo mukafuna kugula zochuluka apezeni kulimbe mphatso wholesale ndi SA Investment. Kuntaja Chifunulo Wholesale. Kumangoji Abdul Rashid Wholesale. Kapena aimbireni foni pa manambala awa 0995 624 513 0881 145 455. Mukhozanso kuwapeza pa tsamba lawo la Facebook la Osman Foods. Email address yawo ndi osmanfoods@gmail.com. Osman Foods. There is no better way to enjoy your food.